Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-musannif rahimallahu ta'ala wa nafa'ana bi ulumihi fid darain amin. Fasal kedua, aqwalus shalah, bacaan-bacaan sembahyang. Aqwalus shalah artinya bacaan-bacaan salat. Ini ada 3 perkara. Nah, jadi di dalam sembahyang ada yang dibaca di dalam sembahyang ternyata ada 3 butek. Nggih, ketiganya jangan ditinggal. Nggih, jangan ditinggal. Yang pertama ada namanya rukun salat. Berarti rukun qauli. Rukun salat disebut namanya rukun qauli. Munya ditinggal ka desa. Seperti yang pertama takbiratul ihram. Takbiratul ihram itu nang mengata Allahu Akbar. Nah itu ta. Jadi takbiratul ihram itu bu untungnya rukun qauli ta. Dinta. Nyatakan rukun qauli wajib didengar oleh telinga. Nah, salama kada tuli dan salama kada ribut. Kalau umpama hujan labat, dinta bahanu mendengar bahanu kada itu dimaafkan ya. Dinta. Jadi kada boleh nang Allah Akbar hilang. Ada boleh? Kada sah. Jadi wajib didengar telinga. Nah, dinta. Nah, apalagi Fatihah. Fatihah pun wajib didengar oleh telinga. Kada boleh sampai ini. Bismillah. Alhamdulillah. Waladhdallin. Waladhdallinnya lagi kada sah juga sembahyang. Jadi wajib didengar oleh telinga. Isma' binafsih ya. Isma'uhu binafsihi. Didengar bacaannya tuh dengan dirinya. Jangan diri orang. Tuh ganggu orang pulang bacaan. Ulun pasang sebuting siapa nang bewaswis jangan nyaring. Cuma kebanyakannya orang bewaswis nih nyaring. Itu mengganggu tuh bu untung eta. Kawan parak nang walad dalin dah tabuli ka ihdinas. Napa orang bewaswis diga ihdinas lihat. Kawan walad dalin tak ihdinas. Nah, jadi jangan mengganggu orang. Anu mayu talinga saurang aja, jangan mayu talinga orang, jangan. Apalagi nang mayu nang tak belakang, pokoknya ringan pulang. 2 sudah. Kemudian tasyahud akhir. Berarti tasyahud awal ada wajib. Tasyahud akhir. Tasyahud akhir hukumnya rukun. Kemudian yang keempat salawat. Padanya nyak tasyahud akhir. Ada demir juga lah. Padanya nyak tasyahud akhir. Jadi salawat di tasyahud akhir itu hukumnya wajib 4 sudah. Dan salam pertama itu pun juga rukun. Berarti rukun qauli ada 5. Tak tinggal nang 5 nih kada sah sembahyang. Cuma salam pertama lah. Berarti salam kedua berarti sunat dinta. 1 dulu. Yang kedua sunat abad. Sunat abad. Sunat abad itu jer seperti kunut. Dan salawat di kunut. Dengarakan ulun hukum kunut. Kunut itu hukumnya sunat. Nggih, pendapat Imam Syafi'i dengan pendapat Imam Malik. Jadi yang berkunut 2 aja, Syafi'i lawan Maliki. Paham? Adapun Ahmad bin Hambal atau Abu Hanifah, Hanafi. Abu Hanifah. Bebuan Hanafi itu banyak di daerah Pakistan, Uzbekistan, apalagi yang ada ujungnya tan. Coba Pakistan, Uzbekistan, Ijikistan, Kalimantan lain. Itu Syafi'i. Punya ujungnya tan luar negeri. Lah,
Itu mazhabnya Hanafi. Nah, Taliban itu Hanafi. Inya kada kunut subuh. Jadi Ahmad bin Hambal dengan Hanafi itu inya kada bakunut subuh. Adapun kita Imam Syafi'i dengan Imam Malik subuh bakunut. Mudahan paham insyaallah. Cuma kunut Syafi'i beda dengan kunutnya Imam Malik. Kalau Imam Malik bakunutnya sebelum rukuk. Kalau kita imbah rukuk, tidak. Itu bedanya. Lawan kunutnya Imam Malik kada angkat tangan. Kalau kunut Imam Syafi'i beangkat tangan. Mudahan umrah haji badataan amin. Yang di Makkah tuh melihat orang macam-macam sembahyang tak. Nah, jadi kita sekali lagi kita Syafi'i lah. Kita Syafi'i, kita berkunut. Cuma ingatakan kunut itu sunat ja. Kada usah bertampar. Ya Allah, ini betetangah malaman kita NU behual lawan Muhammadiyah. Betetangah malaman saikong bakunut saikong kada bakunut sampai pukul 12 ngujak arahan itu aja. Pas sembahyang subuh para berdua. Bukan masalah kunut lagi, sembahyang subuhnya para. Nah, itu. Jadi oleh karena itu kita bakunut kada usah bertampar. Karena nang tertawa nang ada sembahyang. Jadi oleh karena itu khilafiyah. Nah, apalagi tasyahud awal. Nah, tasyahud awal hukumnya sunat. Dan salawat atas keluarga Nabi Muhammad pada tasyahud akhir pun sunat abad. Nah, dinta. Dua sudahlah. Yang ketiga sunat hayat. Sunat hayat ulang. Dinta. Sama ini buntang. Anu coba pian manu isi pulpen anu mapis sholat sesuatu nang di dalam sembahyang atau pada sembahyang mapis sholat sesuatu pada sembahyang mapis sholat sesuatu pada sembahyang sudah nggih panahakan 2 buting nggih panahakan 2 buting yang pertama wajibun. Pertama wajib, yang kedua sunnatun, yang kedua sunat. Sudah? Ma pisalah sesuatu pada sembahyang, panahkan 2 buting. Wajibun, yang kedua sunnatun. Wajib dengan sunat. Itu pang ibadah, karena ibadah itu 2 buting. Wajib, sunat, sunat, wajib. Itulah ibadah. Nang wajibun itu panahakan 2. Wajibun panahakan 2. Seret. Nggih. Biar ja kada papan tulis lah. Hati pian ulah papan tulis, utak pian ulah sepedol. Terjemahkan di kertas. Dinta. Wajibun panahakan 2. Seret. Wajibun panahakan 2. 1 kharijas shalah di luar sembahyang. Munya kada bisa bahasa Arab Melayunya berang. Nah bahasa Inggris terserah punya anda. Punya bisa itu nah. Ulun kada bisa. Ano perta yang wajib sembahyang, wajib pada sembahyang panahkan 2. Kharijas shalah di luar sembahyang. Sudah? Nah, kharijas shalah tuh panahkan ke bawah. Syarat baudu contohnya menghadap kiblat, menutup aurat. Ada kalau semalam anu suci daripada hadas dan najis. Sudah ada belajar semalam masalah kiblat. Jadi syarat itu adalah kewajiban sembahyang, cuma di luar sembahyang. Sudah paham insyaallah? Nah, panah yang kedua nang masih wajibun bacaannya dakhilas shalah. Dakhil itu apa? Di dalam sembahyang. Ya Allah, dakhala yadkhulu dukhulan fahuwa dakhilun. Nah, dakhilas shalah. Tadi kan kharijas shalah, ini dakhilas shalah. Kewajiban di dalam sembahyang. Panahakan ke bawah rukun. Nah, rukun. Jadi ada syarat sembahyang, ada rukun sembahyang. Syarat sembahyang itu apa guru? Kewajiban di luar sembahyang.
Jadi sebelum sembahyang ada dulu nang digawi-gawi, nang kayak orang hendak masuk pesantren juga. Nah, apa persyaratannya aja? Kayak masuk polisi juga. Nah, apa persyaratannya? Jadi polisi itu harus tinggi, munyaranda diulut-ulut maling. Ya Allah, diulut-ulut cupit, kita belajuan jar. Nah, ada awat tuh. Jadi polisi itu harus ancau nya. Jadi laju mengapung apa? Nggih. Tempat lagi bulikan. Nah, jadi kada kawa ada laju polisi itu nya ancaunya. Sudah paham lah. Jadi sembahyang tuh ada wajib, ada sunat. Mapi salah ada wajib, ada sunat. Wajib bagi dua, ada di luar sembahyang, ada di dalam sembahyang. Di luar sembahyang ngarannya syarat, di dalam sembahyang ngarannya rukun. Tertinggal rukun desa. Sebagaimana tertinggal syarat kada sah. Ya Allah, cobaan sembahyang kada sing uduan. Guru. Sembahyang tuh wajib ka budo? Wajib. Di ulun guru 20 tahun dah kada sing uduan. Kada mau. Itu wajib dikodai itu. Nah, lain sama ini. Guru batal ka sembahyang bedaham. Ulun guru hanya tahu pada malam ini sembahyang tuh batal. Anu kada wajib dikoda. Karena perkara bedaham itu perkara dakikah, lain perkara beudu. Wajib sembahyang itu syarat sembahyang itu udu. Mun kada tahu itu kada taksir, itu kada katiwasan, itu tuh kada ujur gitu tak wajib dikodai tak, karena itu perkaranya zahirah. Alhamdulillah adin tak. Nah, bebulik pulang ke sunat bun tak. Mapi salah itu kan ada wajib ada sunat. Nah, sunat itu kita bagi dua. Yujbaru bis sujud, yujbar bis sujud, ditapal dengan sujud sahwi. Jadi ada sunat itu ditapal dengan sujud tasahwi. Berarti munya tertinggal apa? Sujud sahwi. Panahkan ke bawah, namanya abad. Sunat abad. Tertinggal kunut. Tertinggal kunut apa? Sunat abad. Tertinggal tasyahud awal, sunat abad. Mudahan paham insyaallah. Apa kejadian untungnya sembahyang maghrib, sampai maghrib itu? Abah mintuha ulun, sini mau bacaan, sini melajari tafsir, abah mintuha lah. Jadi waktu itu sidin kada ingat tasyahud awal. Jadi rakaat kedua tuh langsung berdiri. Jadi ditabur oleh makmum. Subhanallah. Jadi abah mintuha ulun ini tetap jalan berdiri. Tetap berdiri. Kada turun sih dia. Mengapa gerang? Kan berdiri betul hukumnya apa? Wajib. Sedangkan tasyahud awal sunat. Al wajib la yutrak bis sunat. Wajib itu kada boleh ditinggal untuk menggawi sunat. Karena munya turun batal imam. Nah, kalau makmum ada bapak, alhamdulillah, orang tasyahud awal beritaannya seorangan aja berdiri. Ayo orang dudukan. Itu boleh aja turun karena ngikut imam wajib. Arah tasyahud awal sunat, cuma ikut imamnya tuh wajib. Alhamdulillah, kalau status sembahyang seorangan atau jadi imam, punya sudah tegak berdiri, tasyahud awal tertinggal, ada boleh turun. Ada aja sujud sawi gitu. Jadi di belakang nih kan melihat anu abah mintuha nih kada turun beesa pulang maniga kali. Subhanallah aja. Kayaknya sehari kayaknya lagunya tuh kayak bememai. Subhanallah aja. Jadi hari itu orang banyak asing-asing sembahyang. Asing-asing tuh kada beimaman lagi. Nah, muparakah apa ada sidin imbah tuntong bewirir sembahyang bebacaan sama ini kada membaca tafsir lagi, membaca kitab fikih aja sudah membahas masalah sujud sahwi. Jadi seharusnya aja sidin bebuhan hampian punya imam sudah berdiri pian umpat napa? Umpat berdiri kada usah umpat sujud usah tasyahud awal. Nah kayak kita tak umpati Masjid Muhammad dia. Ulun pernah ceramah di Pekanbaru Riau Tambilahan, waktu di bandara Pekanbaru singgah di lorong sembahyang subuh, sekalinya tas singgahi langgar Muhammadiyah. Cucu kayak orang tuh menyuruh ulun imam pian dia imam. Dilun kada pian imam ratib.
naiknya kada bakunut nya Muhammadiyah. Nah jadi urang nang maatar ulun nang sebuah motor tuh ada nang muparakah, ada nang bakunut, macam-macam ahwalnya tak. Ulun umpat kada bakunut, ya kan kunut tuh sunat saja. Jadi ulun umpat kada bakunut. Jadi ketika imam salam, ulun sujud sahwi. Mudahan paham insyaallah. Hidup ini bagus berilmu aja. Ada lagi kawan imbah tuntung salam sambil yang subuh bahasa. Kenapa gerang? Rasa kada abdal ya. Kada abdal aja seorang kurang mendengar. Kada berilmu, ada mengaji itu tak. Kada dihujur. Jadi nang langkarnya tuh umpat ada aja sujud sawi. Imam tuh supir, punya supir kada singgah di angkinang jangan singgah. Amayalah supir kada singgah makan harus jadi dinta. Jadi umpati imam nah dintu di dalam kitab tulah jadi disebut namanya abad. Yang kedua sunat tadi malayujbar. Tadi kan mayujbar, malayujbar, tidak ditapal dengan sujud sahwi. Napa ngarannya sunat hayat, sunat hayat. Ulun ulang untunglah sembahyang itu ada wajib, ada sunat. Wajib ada dua, di luar sembahyang ngarannya syarat, di dalam sembahyang ngarannya rukun. Tak tinggal syarat, tak tinggal rukun, sembahyangnya kada sah. Sudah paham? Imbah itu pulang sembahyang tadi kan ada sunat. Sunat itu panahakan dua. Ma yujbar bis sujudi, ditapal dengan sujud sahwi, namanya sunat abad. Yang kedua mala adalahnya mala yujbar bis sujud, kada ditapal, namanya sunat hayat. Nah nyamannya belajar sembahyang. Jadi sembahyang tuh gawiannya empat dia. Syarat digawi, rukun digawi, sunat abad digawi, sunat hayat digawi. Sugih sembahyang, betimbun pahalanya. Mudahan paham insyaallah. Amin ya Allah. Nah ditetap. Nah belajar kita napa-napa nah ulama bu untungai maulah sama ini. Buka di dalam kitab fikih kita Syafi'iyah, Subbihatis shalah bil insani. Sembahyang itu diserupakan dengan manusia. Jadi sembahyang itu mirip lawan manusia. Mirip lawan manusia. Di mana guru syarat itu apa? Syarat itu adalah rohnya sembahyang. Ini kita ini kan manusia, kalau manusia ini kan ada jasad, ada roh. Nah rohnya itu, rohnya manusia adalah syarat. Mun kada beroh apa? Manusia kada beroh mati untungnya. Manusia kada beroh mati. Cobaan sembahyang kada berwudu, cobaan sembahyang kada menghadap kiblat, cobaan sembahyang ada najis, cobaan sembahyang. Nah kada boleh syarat tak minta. Satu sudah. Nomor dua berpindah ke rukun. Rukun tuh seperti apa guru? Karasi aja. Rukun sembahyang itu seperti kepala manusia. Empat betakon ulun. Mun kada kepala apa nah? Kada kepala mati juga. Mati kepala hilang pagat. Mati. Cobaan kada berfatihah, cobaan kada berukuk, cobaan kada beritidal, kada sah. Mati juga kada beroh, kada bakapala, kada duanya. Nya rukun lawan syarat itu kada mau tertinggal. Kada bakapala mati, kada beroh mati. Biar bakapala. Nah, pahamnya sudah lah. Nah adapun abad itu jar kal aqdha, seperti tangan, seperti betis. Empat betakon ulun beuntunglah mun kada betangan kada bebetis hidup aja lah manusia. Woi, kada betangan kada bebetis anak bilungka ka orang nyambet. Ada kalau kisah anak Nabi Sulaiman. Nabi Sulaiman tuh nah, ya Allah ada bisi anak sidin kayak bilungka kada diisi tangan kada diisi betis. Nah kayak bilungka apa? Hiduplah. Hidup. Jadi mun ada orang kada bertasyahud awal, kada berkunut, kada membaca salawat, sahlah sembahyangnya. Sah?
Cuma pertanyaan sebuting, baguslah sembahyang, kada betangan kada bebetis. Mudahan paham buntunglah, amin. Jadi jangan ditinggal abad. Abad itu ditinggal di dalam kitab Sarah Sitin buntungnya mengapa abad itu disebut abad. Abad itu adalah juz'un majaziyun, kalau rukun itu juz'un hakikiyun. Jadi sembahyang itu ada ba'dun, ada juzu, ada ba'dun. Nggih, ba'dun hakiki iya rukun, ba'dun majazi iya abad. Cocok punya tertinggal abad sujud sahwi. Kalau bahasa ulun sama ini buntunglah anu salawi lagi buntungnya rukun. Oi, jangan dipenghawai kunut jangan dipenghawai, tasyahud awal jangan dipenghawai, membaca salawat jangan dipenghawai. Mengapa gerang bujur abad itu sunat abad itu jakanya derajat salawi lagi jadi rukun. Kada betangan baguslah kada bebetes. Nah sebuting lagi hayat itu jar seperti sya'rul insan, bulu nang ada di awak manusia, bulu kaning, bulu mata, ya Allah, itu anu bulu cecantung. Nah apalagi cobaan kada bebulu, kada lengkar. Nang bahari arwah kayu malajar ika hendak melihat hantu lah jesidan minta soalnya melihat hantu kedua hendak melihatlah kedua nih dinta cuma kawa jesidan hendak melihat hantu karik kaning jesidan bulu mata nih ditata begundul bawa bicara men ika melihat ke hantu jesidan saya seorang hantunya. Ame kalau bentuk kada langkar bang kaning nih maunya hilang ada langkar itu ada langkar. Jadi oleh karena itu anu bulu ini membagusakan juga, bulu ini membagusakan mengindahkan itu mengindahkan membagusakan bulu. Cuma jangan terlalu panjang pulang bulu membulu ada bagus kada janggut begelang geta sawat bayam pagi saya orang janggut inggan sekepal aja nih nah kayak dia tuh pelampayan kalau gambar dia tuh pelampayan Habib Umar, Habib Ali Al-Jufri nya inggan sekepal ini aja limpat pada itu makruh ulama inta lawan terlalu panjang juga karena kan bukahan kada tuh bujuran inta ini buntungnya ada bebulang jangan limpat pada sahasta panjang bulang ini sampai ke burit panjangan buntut untung ada tertarik kurang adinto siwak jangan limpat pada sakilan ini mata-mata datang umrah 2 kilan siwak mang besiwak tak cocok belakang orang jadi jangan artinya ada kada mau kuku gini kada bagus panjang hamai kalau nah jadi ada batasan tuh ada mau karena mau limpat pada batasan tuh kurang bagus israf ngarannya kelimpatan tuh kada bagus ngarannya nah sama itulah barangkali artinya sembahyang itu lakon kaya manusia kada beroh tertinggal syarat kada bakapala tertinggal rukun kada betangan bebetis tertinggal sunat abad kada nang bebulu kaning bebulu mata kada langkar kada berambut macam-macam itu tertinggal hayat. Jadi jangan dipenghawai bang, jangan dipenghawai. Mudahan tak amalkan sunnaan. Amin. Nang makmur bih pisalah tu nah. Manhiyun anhu pisalah jangan digawe. Itu makruh lawan pembetal. Itu jangan digawe itu tak. Nah sudah. Seperti doa iftitah. Nah jadi doa iftitah sunatnya sunat hayat. Munya tinggal kehilangan kaning ada langkar dan lainnya dan hamba datangkan secara tertib insyaallahu ta'ala. Pertama yang pertama adalah takbiratul ihram, takbir pengharaman. Jadi mau nyebut takbir Allahu Akbar, mau nyebut takbir Allahu Akbar, selesai. Asalnya halal sebelum takbir
menjadi haram setelah takbir. Sampai kalau sebelum takbir bolehlah bepandir. Boleh? Wal jar sarwan lah malam nija. Itu boleh. Kalau Allahu Akbar sarwan aja kada boleh. Sudah bertakbir ternyata. Jangan lagi dipandiri kawan punya Allahu Akbar tuh sarwan aja. Allahu Akbar sarwan aja. Boleh ngarjigin takbiratul ihram, takbir pengharaman. Mengucap bulu beto sebelum takbir boleh, munya sudah nang Allahu Akbar dah boleh lagi mengucap bulu beto. Hamil buntang. Nah, itu buntung. Jadi haram seluruh perkataan, tuharrimu kulla qaulin wa fi'lin duna aqwalis salah wa af'alis salah. Jadi munya sudah takbiratul ihram kada boleh bepandir macam-macam bepandir kecuali pandiran sembahyang. Kada boleh begegawi kecuali gawian sembahyang. Dintekam punya khusus panglawan Tuhan, khusus pang kada boleh bepandir nang lain kada boleh. Nah oleh karena itu disebut takbiratul ihram. Lain takbiratul intikal. Jadi sembahyang itu ada dua takbir. Takbiratul ihram rukun, takbiratul intikal nang hendak rukuk, nang hendak sujud, bangkit daripada sujud. Allahu Akbar. Itu sunat saja. Yang pemulaan itu wajib. Jadi takbir di sembahyang itu dua, ada takbiratul ihram rukun, ada takbiratul intiqal perpindahan rukun itu sunat hayat. Mudahan paham insyaallah. Yakni mengata Allahu Akbar, firman Allah Taala. Wa zakaras, jangan wajib karas. Salah membejeng itu ta. Wa zakaras ma rabbihi fasalla, artinya dan menyebut nama Tuhannya yakni Allahu Akbar, maka ia salat fasalla. Jadi wa dzakaras marabbihi fasalla. Jadi kata-kata wa dzakaras marabbihi itu menyebut Allahu Akbar fasalla, maka orang tuh hukum sembahyang fasalla. Maka inya sembahyang. Nah, ditetak. Nah, berarti bu untungai kalimat Allahu Akbar itu lafzun muayyanun. Jadi Allah takbir. Takbiratul ihram itu lafzunnya muayyan. Kada boleh diubah-ubah. Nah, oleh karena itu kada boleh kada bertajwid. Jadi wajib belajar tajwid bu untungnya rukun kaul ini bu untungnya bertajwid, jangan kada bertajwid. Belajar tajwid. Nah, ditetap. Nomor satu dijaga-jaga aja lah nih, ini fatal-fatal nah, nang banyak orang awam kada sadar inya tuh sembahyang ternyata kada sah. Ya Allah. Nah, dengarkan ulang. Yang pertama, jangan memanjangkan alif Allah. Kita ini terkadang hendak memanjangkan alif Allah, hendak membuat nang kasar ta'arud ta'yin, kasar ta'arud ta'yin nang sahaja kok sembahyang fardu zuhur ya kah madhab kiblat ngikut imam apa lagi tadi buati. Jadi nang model lalu dipanjangkan alif, hati-hati. Jadi munya memanjangkan alif Allahu Akbar kada sah. Ya Allah, samine. Allah kada sah. Orang jangan Allah. Apabila pian memanjangkan alif bebendira, alif Allah itu bebendira, itu jadi istibham. Timbul tuh bisa bahaya tuh. Itu bisa merusak keiman tuh. Nah, pagarang Allahu Akbar. Apakah Tuhan tuh maha besar? Haji Tuhan betakun kayak kan? Nah, itu jadinya lapas muayyan tuh jangan diubah-ubah, jangan diobok-obok. Jadi belajar tajwidnya lapasnya muayyan itu namanya ta'abudiyah, tauqifiyah. Wakaf itu kan stop, jangan betakun, bolehlah diganti. Stop, wakaf tauqifiyah itu ta'abudiyah, kada boleh diganti. Kalau Allahu ajallu kada boleh. Kalau Allahu a'zamu kada boleh juga, atau Allahu kabir kada boleh. Kalau dia Allahu mutakabbir kada boleh juga, batal. Sekalipun muradib tetap kada boleh. Ini lapasnya muayyan. Nomor dua, nih jaga-jaga kita orang awam, jangan memanjangkan ba akbar. Jangan
A-nya bagus sudah. Allahu Akbar. Wajar. Ada boleh teh? Mahir anu membaca rawe. Mahir menyair. Ya kalah. Nah, kita nang belagu-lagu ujungnya dipanjangkan kada apa-apa tuh ngarannya isba. Isba itu maddus saut di dalam dunia syair boleh. Jadi syair itu kada apa-apa yang hendak dipanjangkannya nyenotnya. Ya Allah, assalamu, mu-nya panjang aja nggak salah. Assalamu alaikum. Kada apa maksudnya syair juga. Paham kalau itu Quran jangan kayak syair. Paham kalau untung lah. Nah, gitu. Jadi kada boleh Allahu Akbar. Kada boleh. Kada sah. Di dalam Sarah Ibnu Majah apabila akbar ditambahi alif diimbah ba, itu akbar itu artinya terbang. Coba buka di dalam Sarah Ibnu Majah. Jadi kada boleh menambah itu. Jadi akbar itu jamak taksir daripada kabar. Jadi kabarun, kabarani, akbar sama dengan sababun, sababani, asbab. Paham ya? Di dalam Sarah Ibnu Majah, beruntungnya masalah ajan kamat kami belajar jangan ditambahi alif diimbah ba. Itu artinya akbar itu beberapa terbang, tiblun, tiblun. Tiblun tuh terbang. Jadi punya kita mah Allahu Akbar. Berarti bermula Allah itu beberapa terbang. Oh, bakapiran. Mudahan paham. Kada mau bertajwid, kada mau belajar. Jadi jangan memanjangkan alif, jangan memanjangkan alifnya Allah, jangan Allah, jangan memanjangkan ba. Allahu Akbar kada boleh. Mudahan paham insyaallah. Jadi hati-hati lah, hati-hati. Jadi lamnya aja panjang, alifnya jangan panjang, ba-nya yang jangan panjang. Kalau Allah la-nya panjang, oke lah. Pintar. Jangan diandaki wow antara Allahu Akbar, jangan Allahu Akbar. Nah, itu kekanakan ajan. Nah, jadi oleh karena itu alhasil lapasnya muayyan muayyad mengatakan. Nah, ulun melajari pian sama ini. Cara mengangkat tangan itu ulun lihat di dalam kitab Sarah Sitin ada dua. Bahkan di dalam Sarah Bulughul Maram itu pun ada dua. Boleh inggan hadzwa mankibaihi itu sampai ini. Hadzwa mankibaihi. Jadi Allahu Akbar. Sampai ini hadzwa mankibaihi atau hadzwa syahmatai uzunaihi. Memintangi dua lalamakan telinga. Jadi sama ini. Nah, dirutan. Nah, cuma ulun sanang sebagaimana di kitab Sarah Sitin. Bukan Sarah Sitin, Siti nama masalahnya dalam korong matannya, bukan Sarah Sitinnya, Sitin masalahnya. Nah, pegerang di situ laki-laki dengan bini-bini tafrik dibidaakan. Jadi munya lalaki jar nang langkar itu ke daun telinga, kalau bebinian inggan sini. Pahamilah? Jadi munya lalaki Allahu Akbar. Nah, itu nang langkar lalakian tak? Mengapa jadi diangkat? Karena lalakian ini rancak jadi imam. Hikmahnya mengapa di daun telinga ini bertakbir supaya orang tuli jadi makmum melihat. Orang tuli jar. Ya, tuli itu kan kada mendengar takbiratul ihram, cuma inya mata melihat lawan imamnya sama ini Allahu Akbar. Ujar si tuli cuma melihatlah. Kalau tuli lawan picak-picaknya kada boleh jadi makmum. Di apa ba imam kan? Biar bermikrofon sih dia. Tuli lawan picak-picak kada boleh jadi makmum. Kalau jadi imam boleh, asal di belakang jangan sama. Mayo pintu tak sama itu untungnya. Jadi munya tuli aja melihat boleh jadi makmum, atau picak cuma mendengar boleh jadi makmum. Paham kala? Nah dinenta. Jadi munya orang tuh buta kada melihat imam baka cawai, cuma mendengar Allahu Akbar kan imaman.
ya Allah, atau inya tuli kadang mendengar takbir cuma melihat imam mengacawai, berarti kan takbiratul ihram. Sudah paham? Jadi nang langkar tuh lelakian diseringin sini supaya orang nang sembahyang di belakang nang tuli melihat imam itu memulai sembahyang, iftitahus shalah ngarannya ditakbir. Paham ya lah muftatahatunnya tah. Nah ini tata munya inggan sini ya nang si tuli ya si tuli sembahyang kalau ya saya rukuk langsung bujur juga lah. Nah lain bebinian kan jarang kalau jadi imam makmum. Kalau bebinian tak nang melangkar tuh bebinian inggan dada aja nang nyata dulu menutupi gunung Fujiyama itu lawan Nagasaki kan. Nah itu kopinya itu nangkar. Jadi bebinian langkar sama ini juga bakapit-kapit tuh langkar. Kalau berangkat sama itu tuh kada apa-apa katiak nah terbuka bebinian. Ulun senang bebinian tuh bakandaraan jangan sembahyang ada perbedaan laki-laki. Bakandaraan gen bebinian tuh senang ulun ini angka XT yang itu nah yang lintuhut berait batis bebuka tuh X. Kalau lalakian kada bagus angka X. Itu bincong ngarannya. Lalakian tuh angka U pecah tenang. Lakian sama itu nang ada apa itu lalakiannya? Ya kalau bebinian kada bagus sama ini. Masuk angin. Jangan diingat. Anu masih wallah. Nah ditata paham kalau bu untung lah. Jadi bu untungnya kada maunya ada bebinian lalakian tuh bebida tak bagus saja tak. Jadi bebinian langkan sama ini lalakian sama ini paham lah. Sekalipun di kitab itu boleh dua sama ini boleh sama ini bu boleh. Nang langkar itu tafrik juga itu nang ulun sanang lah. Inta bebinian sama ini lalakian mun kawas sama inilah kada usah sama ini nang kayak koler jangan aja. Nah ada perbedaan Imam Ramli dengan Ibnu Hajar. Imam Ramli lawan Ibnu Hajar. Imam Ramli sidin menyunatakan jeriji itu arah ke kiblat agak bungkuk nah kayak keterangan abah guru. Jadi sama ini Allah sama ini. Nah dinten atau jaga kadusan sama ini kadusan. Model kayak ada miring ke anu ke itu Imam Ramli tahu tuh Ramli kita umpat Ibnu Hajar sama nah sama itu. Jadi Imam Ramli itu anu jari ini arah ke kiblat jadi agak lamah kayak itu. Jadi Allahu Akbar paham pian lah buntung lah Allahu Akbar sama ini buntung agak sedikit ke kiblat kadusa sama itu kadusa Allahu Akbar itu jurus ular. Nah, maikala jadi itu Imam Ramli. Kalau Ibnu Hajar kada menyunatkan tetap lurus ke atas. Jadi Allahu Akbar. Nah sama ini. Jadi Allahu Akbar. Ah, ini Ibnu Hajar. Jadi punya ada kawan sama ini Allahu Akbar. Ah itu Ibnu Hajar tak? Selama ini kayaknya kada tahu Ibnu Hajar kan apa kada tahu juga. Punya mengangkat dia hidup. Munya bebungkok Imam Ramli, munya lurus ke atas Ibnu Hajar. Kedua-duanya dari Nabi Muhammad. Paham insyaallah. Nah, adapun mahabisakan akbar itu ada dua. Ada mahabisakan intiha inggan telinga, ada irsal inggan anak. Imam Ghazali pulang beda dengan Imam Nawawi. Imam Ghazali takbirnya sampai ke telinga, mirip abah guru melajari. Jadi sama ini. Berdiri Allahu Akbar. Nah, barnya di sini berarti turunnya kosong. Paham pian? Itu tarikah Imam Ghazali. Jadi melihat juga di sini. Saya nih. Nah, jadi Allahu Akbar. Bar di sini Imam Ghazali. Kalau Imam Nawawi sama ini. Imam Nawawi Allahu Akbar. Bar di sini Nawawi. Mudahan paham. Nah, ditetek. Sama itu buntungai lah. Jadi tasarah aja pian hendak Imam Nawawi kah, hendak Imam Ghazali kah, boleh aja. Kalau abah guru kayaknya bukan kayaknya lagi, sidin melajari kayaknya barnya di telinga. Berarti umpat Imam
Ghazali dan abah guru sekumpul kayaknya malah jadi kita agak bingkok lah. Berarti Imam Ramli sudah paham, insyaallah sudah paham. Nah, masya Allah tabarakallah, untungnya mengaji malam ini ya Allah. Nah sudah. Dan makna Allahu Akbar, dan makna Allahu Akbar, apa arti Allahu Akbar tak? Nggih, apa untungnya Allahu Akbar nilah sebelum sembahyang, dalam sembahyang, sesudah sembahyang. Allahu Akbar ini banyak banget terdengar. Allahu Akbar itu kita rancak terdengar sebelum sembahyang, dalam sembahyang, sesudah sembahyang. Sebelum sembahyang apa ya? Ajan lawan kamat. Ya Allah. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Nah kan ajan Allahu Akbar letak. Nah dinta. Mengapa ya jadi jadi Allahu Akbar, Allahu Akbar kaina. Dinta kita lihat dulu artinya, hanya kita rasuk lah. Sembahyang banyak banget Allahu Akbar, Allahu Akbar, rukuk Allahu Akbar, sujud Allahu Akbar, bangkit pada sujud Allah, banyak banget Allahu Akbar. Hendak sembahyang Allahu Akbar juga nang 33. Subhanallah, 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 alhamdulillah, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar lah. Berarti kalimat Allahu Akbar itu sebelum sembahyang, ajang tamat, di dalam sembahyang, takbiratul ihram, takbiratul intiqal, kemudian imbah sembahyang, wirid 33 Allahu Akbar. Ada apa dengan Allahu Akbar? Ini tasawufnya pulang. Tadi fikihnya, tasawufnya pulang, asrarnya pulang. Nah kita lihat. Arti Allahu Akbar, Allah Maha Besar. Artinya masih wallahi asgaru. Adakah artinya? Oh ada aja artinya. Masih wallahi asgar li annal kabir fahuwal ladzi yahtakir kullu syai'in fi janbi kibriya'ih wa man arafa kibriya'ih nasiya kibrahu nafsih. Artinya selain Allah Ta'ala hina, garis itu, selain Allah Ta'ala hina. Selain Allah siapa selain Allah? Kita. Ulun hanya paham nah. Mengapa ajan itu Allahu Akbar paling banyak? Ya Allah, kamat Allahu Akbar, ajan Allahu Akbar, artinya Allah Maha Besar. Nang di pahumaan, pahumaan itu asgar. Paham ya kala? Nang di toko, toko hampian baju jualan pian asgar. Ya Allah, nang menyupir, cari duit. Pian jadi supir mencari duit di taksi, usaha pian asgar. Datangi panggilan Allah. Jadi Allahu Akbar, Allah Maha Besar. Berarti selain Allah asgar, kecil, hina, rendah, ada artinya. Tinggalkan gawian, tinggalkan pahumaan, tinggalkan kabun, tinggalkan samen, tinggalkan macam-macam, tinggalkan. Cepat. Pasau ila dzikri wa darul bai'. Mudahan paham insyaallah. Din tubuh untungnya hanya paham kam ulun. Mengapa pulang sembahyang jadi Allahu Akbar supaya khusyuk? Kan Allah Maha Besar, berarti selain Allah kecil, halus. Empat betakon ulun lah, orang geunah lawan orang halus betatai siapa nang kelihatan? Orang genal lawan orang halus betatai siapa nang kelihatan? Pasti orang genal. Ya Allah, muntung Allahu Akbar, saya sembahyang pahumaan diingat. Jadi ujar Tuhan, nyawanya bedustana. Ya Allah, aku kanang Akbar pahumaanmu ka Akbar. Aku kanang Akbar anak binimu kanang Akbar. Aku kanang Akbar duit kanang Akbar, toko kanang Akbar. Apa pir sembahyang ini timbulan kam? Anunya timbulan ini Akbar, sebenarnya Akbar tuh Allah. Jadi mengapa sembahyang tuh banyak Allahu Akbar? Satu aja, supaya khusyuk. Mengapa ajan Allahu Akbar? Supaya ampih begawi. Mengapa sembahyang jadi Allahu Akbar? Supaya mengingat Allah aja, selain Allah jangan diingat. Halus beritaan. Ya Allah, mengapa tutung sembahyang jadi Allahu Akbar, Allahu Akbar? Supaya jangan sombong. Sekalipun di kiau guru, tuntung sembahyang ini Allahu Akbar pulang.
paham lo buntunglah mengapa jadi Allahu Akbar ajan, mengapa Allahu Akbar sembahyang, mengapa Allahu Akbar wirid kita tentang sembahyang. Jadi Allahu Akbar itu dipraktikkan di dalam sembahyang dan di luar sembahyang. Napa praktiknya? Jangan sombong. Sekalipun berilmu, sekalipun sugih, sekalipun berpangkat, jangan sombong. Nang akbar tuh Allah aja seikong. Nah, itu artinya. Jadi mun ada orang tuh sombong mentang-mentang alim, orangnya ajan, orangnya sembahyang, orangnya Allahu Akbar. Berarti tuh nang dimuntong tuh belum masuk ke hati lagi. Ibaratnya tuh kada tamamah aja orang. Kayak kita mengamalkan tarikat sama niyah. Ada kalau doanya Allahumma stur umat Islam, Allahumma arham, Allahumma jubur Allah. Ada kalau doa Allahumma stur. Orangnya digarduk nyambati orang. Amalan tarikat sama niyah. Mayolah pandirulan. Sesuaikan amalan lawan bacaan. Mudahan tanasub. Astaghfirullah min qaulin bila amalin laqad nasabatu bihi. Astagfirullah kalau beruntunglah. Jadi mudah-mudahan muntung kita ini sesuai lawan gawian kita ini. Terkadang bebacaan harap Allahu Akbar, kenyataannya di hati sombong. Mudahan hati bersih. Ini kita belajar asrarus shalah, belajar asrar takbiratul ihram. Mudahan jangan sombong. Jadi mendengar ajan wani kita meninggalkan gawian karena usaha dunia tuh asgar. Sembahyang nang akbar, wala zikrullahi akbar. Ya Allah. Nah, itu untung ayatnya. Sembahyang mengapa akbar supaya husuk, jangan mengingat selain Allah. Kada pahumaan kada akbar, Allah yang akbar. Mengapa tuntung sembahyang subhanallah subhanallah alhamdulillah Allahu akbar supaya kita jangan sombong, jangan rasa tak ibadah. Nah, itu hikmahnya. Sudah. Karena Allah maha besar, yang lain menjadi hina di dalam kebesaran Allah Ta'ala. Dan siapa yang mengenal kebesaran Allah Ta'ala, maka lupa ia akan kebesarannya. Ginta. Bu untunglah sama ini bu untungnya. Hidup ini munyak ada hati rasa sombong. Bakawan orang nang talabi pada saurang. Wamin sarti sohbah ayas tashiba man paukah. Hilang sombong kita. Hilang sombong kita. Rancaki hadir-hadir di majelis habaib, rancak-rancak hadir di majelis orang-orang alim, haulan-haulan hadir, dengarakan ceramah-ceramah habaib orang. Kita rasa halus, mengapa gerang ceramah sih itu rasa kada pernah mendengar, kada pernah membaca, kada pernah menceramahkan. Hidup ini munya nang bakawan nang lawan tak ke bawah, nang rasa tinggi za. Pamai kala cari untuk kawan nang talabih pada seorang. Talabih pada seorang. Ulun diisi ading tamat ditarim di hadir maut, mahapal riyadus salihin, mahapal Quran inya. Ya kalau datang inya, ulun kadewani ulun jadi imam. Ya situ imam. Situ imam. Itu betul. Jadi kita nih model kada mindir kada, artinya tahu diri lah, jangan sombong. Mudahan paham insyaallah. Jadi bagus saja bu untungnya Allah tuh mendatangkan orang nang talabih pada seorang. Napa gerang Tuhan hendak mengobati sombong. Munya kita sarek hasad ngarannya. Padahal itu alhamdulillah. Mengapa Tuhan datangkan orang nang tak pintar pada seorang, tak alim pada seorang, talabih pada seorang. Kayak ini aja alhamdulillah. Mengapa gerang Tuhan hendak menghilangkan sifat sombong. Sudah paham? Munya seorang aja kenapa harapnya yang sombong beumuran. Jadi kita jangan sarik lawan orang nang hanyar pendatang nang anom nang tapintar pada seorang. Mengapa gerang inya ubat seorang. Jadi ubat tuh jangan disariki, inya ubat seorang. Munya sarik kita hasad ngarannya hiri dengki bangsatnya jer. Unda sudah jadi imam. Nah, unda sudah baca manakib, datang ini mah ambil padaringan pun berarti duit juga selama ini. Paham kalau pandirulan? Mudahan kita jangan jadi ulama Yahudi. Ulama Yahudi mengapa kada beriman lawan Nabi Muhammad, takutan amplok melayang ke Nabi Muhammad. Sudah paham? Jangan jadi ulama yahsudun nas di kitab, hiri dengki lawan Nabi Muhammad. Nas itu Nabi Muhammad. Nah, mudahan hati kita bersih. Amin ya Allah.
Apa pulang bontang. Dan kata ulama, wal azamah wal kibir fi haqqi masiwah min aswa'il akhlaqiz dzamimah. Artinya sifat kebesaran dan keangkuhan pada selain Allah ya kita nih matang-matang alim, matang-matang sugih nih, matang-matang bepangkat nih, matang-matang bungas nih, ya kah? Adalah akhlak yang paling jahat. Akhlak paling jahat. Nabi Musa betakon ya Allah ya Rabbi, empat betakon ya Allah. Kalamullah Allah. Anu siapa orang yang paling pian murkai? Siapa nang orang yang paling pian gerigitan, nang pian sariki siapa? Ujar Tuhan, orang yang merasa harat di hatinya. Orang yang merasa sombong di hatinya. Itu nang kai Firaun sombong ya Allah. Nah, mudahan kita jangan buntunglah. Jadi jaga-jaga banget hati, sama yang menjaga hati. Ya nang orang bahari itu kumul. Kadahapun tampil orang takutan kalau nang kibir nih timbul, ujub nih timbul. Itu kan orang bahari itu tuh nang dijaga orang itu nang kadahapun disalami itu di tuh buntung itu tuh orang untuk mengapa orang menjaga nang di dada ini inta bujurai kakanakan mah ambil berkat, kakanakan dapat berkat seorang masuk neraka. Ya kalau modelnya tuh ya kalau yang menarik sih dinta jadi macam-macam ahwal guru tuh macam bagus dia beritaan lanu fariqu baina ahadin. Jadi ada nang guru menarik, ada nang kada menarik, ya Allah jadi bagus dia beritaan. Yang penting kita hati bersih beritaan lawan guru nak kayak apa ahwalnya ya Allah. Nah sama itu. Dan Allah Akbar adalah kalimat khusyuk hati atau kalimat khudu badan. Oleh karena itu diulang-ulang di dalam intiqal salah, yakni perpindahan rukun, karena maka sir salat atau ruhnya salat jelas di dalam makna Allahu Akbar. Munya kehilangan Allahu Akbar waktu rukuk, sujud macam-macam, berarti sembahyang kita kada khusyuk. Orang kada khusyuk itu kan berarti mak ingat selain Allah. Khasiat. Jaga. Khasiat. Wah ini bergerak telinga nih. Barang siapa mengata ya kabir antal ladzi tahtadil uqul. Ya kah? Liwasfi azamatihi 300 kali membacanya. Ya kabir antal ladzi la tahdil uqul liwasbil azamatihi. Ya kabir antal ladzi la tahdi al uqul liwasbi azamatihi 300 kali pada makanan. Apakah makanan itu termasuk minuman lah, lalu dimakan oleh dua laki bini nang laki memakan, bini memakan, nang imbah kana baca akan tah yang tiada bebaikan. Ada bebaikan tuh berembangan, anak berpisahan. Nah kayak apa cara memantokakannya? Ya kalau insya Allah bebaikan. Nah itu buntung itu. Jadi ya kabir antal ladzi la tahdil uqul wasbi azamatihi baca ini. Nah dinto dimakanakan lawan orang laki bini nang kada bakal lahir sana. Insya Allah inya saikong manggenang ka laki, saikong manggenang ka bini. Adinta deng kemenggenang kakak inggi kaai ambili iyalah oke kalau begitu. Nah adinta pemantukan ngarannya bu untung itu. Jadi sama itu telah inta. Nah ada lagi sebuting amalan bagus dibaca malam pengantin. Mendengar malam pengantin tuh anak bergerak aja lintuh. Nggih, napa bacaannya tiupakan di ubun-ubun bini kena di ubun-ubun bini. Inta. Anu bebinian ai boleh hae pian yo manipot meniupakan laki. Inta boleh ja saling tiup meniup. Laki beduhulu. Napa bacaannya ya mutakabbir. Ya mutakabbir, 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 ya mutakkabir 10 kali. Tiupakan lawan bini itu kada mau sombong lawan laki. Atau laki kita meniupakan lawan bini ke laki kada mau sombong lawan bini.
Paham kalau buntong? Nah pembacaannya ya mutakabbir ya mutakabbir berapa kali tadi? 10 kali. Insya Allah buntongnya laki bini sesayangan kadang mau pengalahian. Yang nambah kalah itu rasa sombong saya kong, rasa pintar. Yang nambah kekacangan urat bulu tuh ya tak. Ini tak. Anak berpisahan aja tak. Kekanakan jar, umpat abah umpat mama aja. Ayo aja. Ujar saya kong, umpat mama aja. Nah pegerang umpat mama. Mama aja pemurah pian pemalar aja. Nang penangah apa umpat siapa aja? Ulun juga umpat mama juga. Apa gerang kada umpat abah? Abah penyarikan aja. Nya kekanakan tuh jujur nang ikan bungsu bang berjapa umpat mama juga. Napa gerang? Mama sayang. Mun kayak gitu aku umpat mama juga aja. Nah. Al-Fatihah. Aja billahi